Action. Erieta ngoroku Samson Makori, ase ogoakti nogatwani ngoroku, omonto ogoakti korwa Kisii FM TV, na omobugi inde chingero naende ngobugi inde, nokobasaba moche iga mobe naintwe monyare gosubscribe ase echannel yaito Kisii FM TV, osubscribe iga abwo okune ekengere keria next orore kebe buna keria gekobuga, nari konyora gwatoire support, mambia ende ekero togocha gokworokia egento kegokogokia nario ogoteba ng'a aba mbaria bachagete kindochi. Mbuya mono. Ritang'igwete ogokumete, ogatwani naki aye? Inche timanyeti gose mbuya lakini nkaete mbuya ere ase akare. Aba nainwe mwanchaine, mbuya more lakini. Mbuya tore, obogima tu. Obogima mbuya bore aye. Bono ndoche bwatoma. Nore sure ndoche. Ngete nateba buna achane naye oyie amache toroserie echae. Bono echae rende kwarosia? Yaya ngete Saii naye nario kwainkaransa. okorosia echae, baba tokaria omoro. Ah bono egasi Inche neyaki omanyete ngokora. nabogete kare nkarosia echae, abomache abo nkoyia, chianga ngochia gosiberia chioka. Bono intwe omanyete intwe ngete ntobwate abarikwa Ah bagosibi naye chianga. ore lazy, ore Yaya lazy tindi mono. lazy. Kwani abarikwa nabo bagochia kogosiberia kaa? Aye tingocha nainche kingosoma tingocha kobani kobanika. Osome, tiga naye na amasomo, nkwaigwete omosubati oria lakini oria noroche oyo saluni, toro tomaeti omogaka oria kuperi, tomaeti mokaye buna asomete? Eh, ngeti nime- Mbori bono eki akoreretwe. Kwani inki ekio Oria o gose saluni iga achiete akamoria akamosoa nyomba. Eh. Gaki igoro ebinto biarenge ekenyoro eke. Manya inche tinyigweti Ang'e chinyomba chisambu toigweti. Tinyigweti inche narenge Aye nyomba aye aba na kwarenge mama. goslay nyomba. Yaya. Gwasoka naye kwamanya. Eh bono Gaki agakorwa ki? tiga ngotebie bono, ebuya eyarenge morero igo. Omanyete mokaye iga achiete sobo, eh, tiga bono airane. Kumbe akagaka nkarangeretie oyonde, oria Nomosubati oria? osaluni. Eh. Nomomanyete Kumbe. nomoroche buna atenogete naye, akaminyoka. Amebeba eh. Eh, amebeba na anapenda kujieka, igoro naorogetigwe bono. Igo bono inki akoreretwe? Tata omokaye tachete akamonyora, akany akamonyora na omogaka oye. Obe. Ebirundo arete tu, bobe gaki gaki, obotuki boria bwamacheti gosi gosamorwa korwa Gaki obo ng'ai narenge ngai nyarorere. kwarenge mma bono, nonye na agasimi tobwati anga nakorangeretie. Yaya omanyete mama nantebeti ngochi kongorera are. Igo bono, ebinto buna eki gekoba, tomaeti aye naye omosani oye, Eh. nkogotebi, gaki ebinto bia Alafu- ebikone biarenge igoro, ogokumia Mungu moja. Baba bwari mbarenge oro bonsi? Bwari nabo barenge. Gaki asike ataranteberia. Mwanyoranire bono. Oo, ase inche bono nigo Estori amang'ana. nkoegwa ore. Ee, nero ng'anyete. Ase batebirie ekenyoro, Naki rero tata egwateba chinsabasi moche ochikipu. Ee tata. Bwana naye kwanarire gocha saa tisa. Saa tisa. Toteigu inchuo iga aria mapema toiye. E lazima ng'iche mapema rero. Kwabokera roche? Ee. Saa sita igaa eh, Eh. rero tiga ngoitere toenderere rimo. Sawa. Eh. Achi, nainyeire, omanyete enachete ngachenchi. Eh. Soap inche ngositera, soap one. Okorusigwa ase kwarenge bosiari? Ninche, ninche oria o igoro aria. Bono esida, bagachia bagamba ekeriogi getari timaeti. Yaani naitire amasesi egekuba kiabo otaine botuko iga. Bono aye ndimo okoenda onywe, eh, kogocha na egasi yoka. Wa, Egasi, tomaeti? ase bono gaki. Tomaeti? Amasauti gaki Bono inche ninche. gaki nkoenda gochia. Baba mong'ina, ntokororana. Sawa ekero ika. Estory eyio omanyete. Ngochiane ngoboriane mpaka babobwari bonsi bonsi. Sawa aye. Sawa bono. Naende ninche news reporter yago kwandora iga. Sawa rende ika buya obakwani bono. Sawa. Nabo akonya gontebia iga estory eye inche gokoeresa. Estory eyio oire Eh, yonsi sawa y'omogano. sawa. Ng'ina. Aye bono aye torokwania banto. Bono omanyete amasikani ago ngoeta aro no space. Eh, bono tinkonya yaani omonto onde bwensi iga nakoburukania ime, rito gose nore nagokwanie no, aye nkando. Aro. Ase nomanyete? Eswiti kiane iga yaani waa! Rero yaani amang'ana nabwate, amanyise. Ntebia ang'o? Omanyete naki narengereretie, mambia, tokoenda toraenda nonye na eroad trip aria torine endege. Toonchokana na iga toraba pilot nere tomanyaine nero, abasani mbwate. Ogocha koenda nainche gose inche ogocha gontiga? Nkogotiga naende naye tokoenda naye. Oo, naka ogocha gontiga ogende aye bweka. No. Lakini omanyete ngocha gotama, ase eng'encho mama noe akare mambia bono ngocha gotama tomaye koenda taibo? Abwo eplan mbwate, chinsa chia saa ine iga, kabe buna oria aye okoboka mambia na goetayarisha. Saa ine iga nkwabusa ore, ochakere korwa isiko abusia aa, noche omino korwa maata, omanye gokorera gocha rogoro aa, onyore nachire na engasi, orine igoro aria iga. Ee, abwo aro bono Ng'aki kwamanyire. oroche? Abwo aro Naende bono kwamanyire. ngocha gocha na epigipigi, naba omogendia, gocha aria yaani chistyle nintwe, narakoimokia ha! Finyunsi, gose noroche? Ee, nimbimanyete. Mapenzi nintwe, naende ning'o? Ondengete nintwe tweka. Bono amang'ana aria babere ninya kogotebia, gaki nomaete nogosaria are, nomaete bwari omonto, tari ng'a ninki, omaete Kwanza bwari mbuya kare? Bwari mbuya are ere moiso onde iga yaani tata arenge omonyoki, omaete bwari nere amang'ana aye. Egotaka abe buya. Bono omanyete toratigane amang'ana abwo aria, chinsangu aria chire naende ndoche natoma. Bono twende tokogamba gochinchera gochika rende. Nabo Erinde chinsa ngogokoorera. ee aye bokong'u mboyo Kasero tokomokeria tiga mache amache. mache tori gokuna aah kinde iga omwana chesi. Aro bono abwo mbuya bono Gose ninche twende. omosigari omuha. Omohami. Waa! Bono twende. Eeh bono omanyete ninki? Nabo nataete inche korwa riria mapema gaki nakaga, lakini ase sai konye toracha, ase nomaete, insa chinde incha achi taiyo obe. Ziba, bono onde. Nogwate lakini obongo, obongo bwabonye gotiga gokora egasi nonya rituko erimo. Gwakorire amaboko iga na inche nakora iga nakagigwata kagocha korakumbata ng'aki naende Bwana gwachenchire. nimecheka. I'm very sorry. Kitu nilikuwa nataka kuongea. Akipona. Endelea kurekodi, endelea kurekodi. Ah, wazi tuanzie hapo. Kuja tuanzie hapo. Atete ngomote. Obongo ni chibuti. Omwana risase boria otomete. Stand by. Action. Ng'aki rero obegete esura enkong'u iga, kwandangeria mbono nachire. Omanyete, nabwate obongo lakini, obongo bwa obonyene tiga gokora egasi nonye rituko erimo. Ng'aki boratige kinde iga. Ekobi obegete bono okunekeretie obongo gose na ebikoroto inse obegete otacheraneti. Omanyete otacherani tokonyara Rero korengereria. kwamoa gonkorera. Eraundi eye ndoche na Ebisiba, bakancha ng'ase ebisiba. korwa. Ng'aki oraigorere chiombe chiche koria chibando chiane. Gaki inche nare. Chibando ne echiaito sawa ne echiabaibori, lakini ome chibando chiria ng'ochisimegete, ng'ochiburugire mpaka chiikire. Isipokuwa egasi ne yabaibori Ah, lakini isipokuwa naki rende chiba ng'ai kwarenge ekero chiombe chikoria ase chibando. Narengo nagotebia. Nomanyete ase narure ne chibando echi mpaka chiikire na chiikire iga. Ng'ai chiari kwanza. Ngai chiare naki? Ng'ai gwasibete chiombe? Narengo iga ngai nkomanyera. Ekero ogosiba chiombe ase, nkomanya ore ase omanyete goika origereria obonyansi, ee kwarora obonyansi, kwarora ase ekero ensemo. Baba Chibando yane. chiria omanyete ase nachiburugerie.